Nanda Vata Vata ki City Beni Raturala and Radio Bula Duavata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatamai. Di bula manangkan turanga kena marama enda bikin taba kitiku en dua nama takabu binakan enda bingara bikin en singa bukelulu enda indai lotulebu mai viti nangau na San Francisco sa sibito ngona ba en bana miniti enda rongo tuku en lima en nangau na mai viti sibi na tini kan dua en lima na miniti abra en ratiku en ibe kemni na wakanda binaga lebu nanda usama tiko mai kila eso sara wale tiko nga binakata lang ame sara ngai sanga tiko na nugu matani meke usabuli da tiko endora matani meke me rani oni saraba mai me usa meke mandani ibe kemuni mehenda vi tomanitiko kina erano de waseninga una gora non da Vata en Radio Bula Duavata San Francisco ni Kauti Keda Vata mai wakan ratiko ni vi kemuni pinaka bole eviti ituku maruta ki tiko nira sebetal nota ka tiko na kanda na ganga de pagaruo ni timini viti en bongi merza botiko na mataka dai eso be ke mamigo kima misa sanga talit ko ni mode ko kima misa ran tiko mana o tina ruana kaloko na matakale ni ko be an rabiti ko na gito mai branise arto sari ka kinairara na sota ke Uruguay na tolo na kaloko abata ke na be mama niono na mataka ni ko na sota ke merke na US Eagles sa totoka ng gito ni da sarabo to ka ni ke ya
Vita na kae tiko me dagai waka vinakataka ngai katunga ni balolo ni wanananu me da vetala no taka lebu tuka na vetala no ningitongo na be bal ni bola bola resale taka kineso sera sa waka rusuka mai kina go San Francisco na taka vetala no taka tunga nangito nangito ni viti ken re matata na mata ni meke ratu tua en Stade de France mai Parisi en non dangau naike bata ke ngau nei viti na mataka leilai ni kua lebu tuku na kena vitala no anda ngai rongo da nei tukutuku na non da bonua kena via sai urura en ngau nenda bororongo tiko kina en station ningo ni sala kia zo tiko ni na lima na kaloko menda rongo tukutuku sangai rawa ninda boka misika toka mandanga boka malu anda be kainda reida rawa na nona tungito na dorobo bula benaka malo bula Moses de lai loma ratu Moses de lai loma ni sambula benaka mai serne na bo levu na sema tiko mai mami sandu bata tiko ni ke muni anda be sai buro bula benaka torika tinai mai na tukuka kau mai endona tukutuku ni ndona dorobo i tau ke ia lutu i wai e nambongi mbeka kastaba ngarai tiko mai na tukuka lako tiko mai na wanga ni usaka kongo bondo tiko mekina na dorobo i tau ke daga tiko mbeka i wanga ngai lutu i wai sembera ni ado ni rarotonga sa lutu i wai na dorobo ngo serere baka sangarai tiko na ngaurongo nda baka nui ni rawa ni kune na dorobo ngo ka bueti mai na bono tiko kina bula benaka torika tinai pinaka boile una sema tiko mai non da ngaunango ngo se singa bukelulu tiko mai be kemuni salu tule bueviti be kemuni mena tukuka bakakina ke San Francisco sa do tiko ngon na singa bukelulu ya do binak bakaya kabiti kongo kaya tiko mena maramongo torika tinai baka bula tiko mai Paka yan ratale tuku nga mai kabitiko ni singa bukelulu mai na tukuka nimbula vinaka na kandana warongo tuku mai serne batake ratu Moses ndalai loma dong bula vinaka na bilubeni mai kalambu tamai maraya ke tinai maraya pinaka lebu na sara pinaka lebu na sema tiko mai ena radio Bula Duavata kemuni na be matabu bale ke de sara na non matabu bale na non da dorobo undangito erto a serka en bongen do na matani meke mai Parisi sa koto kina na bokan ni bina kartu sa da bongo de semifinal ka kota final o tiru na gito erto sa da bona kota final kene bale da sara ngani ngora kota final na semifinal kena final tolu ngara gito sabo Kauti kendani ane singatambu na ngau nangali ado kina na final na ngito ke na sota ni be matangito taleso na Olympics mai varanise ngai ndola vitiko na singani matak mengai ndola kina na ngito ya ratu sa alandio tirara na nonda dorwo ratu sa boka reta ki ratu boka binak tiko na boka nui so beka na be saulalai sangan indua ni tuku ni maboa darongod kanda boka bina kan ni boka rita katokan na de timi na daumaka ni non ratu boka rau yo ya kai katokan ni betalo no men balolo tumandangan ni betalo no na boka langau ni sota na singa ni kuat chonne buli boka rua bula benaka chonne buli boka rua boka turun buto tungo nan rakelo toka boka talengakin na rakani maisu boka talengakin bia boka turun buto miri toka na uda na matakan ni kuang bula benaka na kandango chone buli boka rua ke kemini na kanda na boka rongo toka na siki di suka na singalebu dai rongo zaman dana na serengo me dangai be kinta ba kibi nagakin o tin dangai ba misika to ba malua da be kinda saraba na sota ni Olympics ngito lewa bitu ambongi mezo ba na mataka dai Samaki, tou maingai, undeni embaki,
samaki saya kavi ona kadi tu bakarau metuinandali satawase tu nayambaki odei eleve rawana kasere kuona leve odei eleve rawana kasere kuona leve Saka tubu kaka tubu nandomo ni butu tongo nandrendre nandomo ni sere tungo le manda tulai saraba undeni embaki leila samaki rakadi mai tonga ingai undeni embaki pongi endai odei endambe ni beira wai odei eleve rawana kasere kuona leve odei eleve rawana kasere kuona leve saka tubu kaka tubu nandomo ni butu tongo nandrendre nandomo ni sere tungo le manda tulai saraba undeni embaki beila samaki romo yawa naiva katani toso mai undeni embaki totokandina ni beite maki odei eleve rawana kasere kuona leve odei eleve rawana kasere kuona leve E senga dina ni kara o rawa na daka waka kekiwa. Ia endona ka enda wipu ke ka waka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda tō kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tō na senga tiku ni driver se senga ni waka motoka kanda o drendre na tō beto seaki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nong ni boli. Rawa sara. We tartarangayani na telefoni diwa 21 saivarua merto wakarotaka katalada mai na nong ni boli ena kenagona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni 21 saivarua. Erto ngarapatalangan kenale wakasuburi ani nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kena nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima maniono kina vitu ene kawni bugululu we kemandawe California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemandawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode ene Radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tapioca. Na kakana boka malangi me pakana steak boka eloka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana nono specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kena bugatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy James Street, Santa Rosa, California. Kaya talangan rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sa rani kina Vato. Giritir to sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back and don't know life insurance policy? Nakakira na ito tayo, katilka Vitu ni Akostita na 2022. O sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kena maga ngaya salah aku mana cek. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So kan terliwar kata tunda wala. Kau tunggu. Kau saya lawan dia ngopam binasa. Iyo, o ya sarangana buna, e rau sara. Sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani dua nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa ya mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu va dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu va dua tolu walu lima.
Binaka wakalevu nandau sema tiku mai. Binaka wakalevu nandau aseti kona nanda tu Vata Vata na Radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti Keda Vata mai. And the sabo like sarnia dawayani na walu sangabula na undolo na kende wili ni matavu vale na Radio Bula Duavata. Ia, e wili sar me wakatoto watataki kina kende wili na ngwane tauke and avea say pura. Tuana like, tuana share, subscribe talang Mike na Radio Bula Duavata and na YouTube. Radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti Keda Vata mai.
Io ndelai moala. Serengo warongo dana vidana mbakisao tinangu ati ko mai naroi. Abano ni vinaka tiko ni ana singale wenda in radio Bula Duavata e San Francisco. Ve ngasi ni buli buga dengu ratu chone. Ni bula benak. Binaka buga lebu na sema tiko mai chone buli bakarua mai lautoka. Zola bina. Ana koroi. Gona rendining ngasi lomani koro sebesi. Ni bula benaka. Io kemu ni bula benaka. No ita kini maruta kina tiko merke. No muni mai ngande tiko bakale kango. Ni bala butaka no muni ngande. Mo ni ngande mata me bula vida ninga ile suena mbaki wo. Bula benaka e bula tiko ningo na rendininga selo mani koro. Petaluma Santa Rosa. Mai tiko ngaba ngande ni tiko sarvandende. Nakapagalebu na sema tiko mai na singalebu ndai na ngau na viti ni sibitongo na tini kandua na ruasanga bul katolu na miniti di saitoro totoka tungonan rake signed file nakapagalebu na sema tiko mai iyo nangaselo mo ni koro no ita kani bula nakatiko nangaselo mo ni koro. Okay, muni mo nila intende tiko manda mai keri mai napuno ni ngande tiko nang gurieke pataluma ni mai bakang bula sar baka bidakang go Santa Rosa ni ngai ngaloka tiko ni ngai lakon ambakibu marabu lingani bula binaka tau tiko ni go na anu bula mai tabe uni na were KBT baka ni binaka tu yani binaka bolem naimbuka nese singa veyala bula benaka naimbuka nese rabuka rongo tali tungamai sela ko tungango na bitala no ningito na bongi so sa sarani so buti kongo baleta ni sati ko buti ko na taka sabo le katale na ngauna ni buka singa lebu mai witi binaka buka lebu iyo ndei tunga na ilakola kongo sabo rabi tunga idake o ratu tambu sakita. Yandra benaka bula boka benaka na wekanda sala ko tungo na boka bula buana rendini ngase lomani koro boka bula tiko ningo Petaluma Santa Rosa numini tiko bangande otaman rato kai tungai no taman raunan rua. Hello, Santa Rosa. Pinakabugalebu na singalebu ndai Mosese, pinakabugalebu yang bakitini bula pinakamatagali mata bula pinaka. Atau ketika nandraki birungu isu rakai tiko mai. Ya na totokan ni nraki na totokanga ke tau nauda se dila na singa. Sabo kabina pinanganin tam bula tiko na bising ato sa pinakatiko na dakataka kinay tabi. May Saint Raphael, pinakapagalebu di Saitoro, pinakapagalebu na sematiko may batakay tuchochi sunguturanga. Dola bina. Ulay mo toko mandekya, me doon na ibagalanggaw ni nonda sota yan na singalebu nday. Bukan inutiko yan ni to sa pinakatiko na ngande Petaluma. Na singalebu nday na ngaw na ibiti sa luto sa ratiko makatotolo na kabingo San Francisco sa sibina ba na ruasanga bulu ka ono na miniti. Doon na muni sere na singalebu nday may bagalahong kangwani toso kay na dakadaka.
beka na ngwala ni kibalilo te na buku ni oso pakadadaka. Sen draki beka na tos ni Bula, ko ni lenga sinui gawa. Nana mai kina programa warotaki, mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu benua. Rua vina bima manione na kabini buku lulu bei Kemando California, bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando Viti, and a radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Keda Vata mai. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw manday na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, siyang bakaw. Ngay way dala tu kinambat. Koe serengan kori, sonong ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini baga singelebu, kita sana gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singelebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenda to identity, kanay baga singelebu siya baga kabi, may bakana baga sekera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamari ni Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walong kaloka na mataka, kina walong kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Me voliam back in doon ng life insurance policy? Nakakil na ito tayo, nakatil kabito ni Akostita na 2022. O sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya, kina maga ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni pera, sangat sarangan ni pera balilai. In time sarangan mai. So ang kali warga tala tunda warga. Kubertungko. O sarang ko dengo pamilaka. Iyo, o yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa sesenga, Bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua kayada na lenga, nisa yang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa walu ba dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa walu ba dua, tolu walu lima. JJ's Food Shack. Etigo kedi kina na kakana boga bitki me bakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani do itu na bundi nan